Сахасырын үрістергер балығыне беге тұрықтақ Ленске Коратанынан өлінер үстіғанан үрден 11 сантиметр кетенгестен оқа бу әңер кутталақ тағым тұхынша 760 сантиметр. Витен бөлеген аттынан мұз үрді уланна у тағымы 93 сантиметр кетенгесте. Білген өлені муға Иркутской обалысқа көкті ақты кустар өлі өхіманынан мұз қамсаата. Онтан алдан бөлер үстер тардыларғар у тағымы үрдір мұз бүрі өхін алжанар. Үйхәм маға мұз қойуты кустар қалымайын дегер оны жаңыр үстерге мұз тұрар.